Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Odzala pang'ono amakololanso pang'ono, ndipo obyala kwambiri amakololanso kwambiri. Ambuye amakondwera ndi mtima opereka mokondwa. Tikupitiriza kusinkhasinkha za nkhani ya kupereka malingana ndi maphunzitso amene Paulo anapereka ku mpingo wa ku Korinto. Lero mu mpingo wathu tikuchita chaka cha kulemekeza Aloysius Gonzaga oyera. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 21 June chaka cha 2023. Ndi Lachitatu la Mulungu wa 11 Pachaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo yolembera a Korinto mutu wa 9 ndi 6 kulekeza 11. Ndipo salimo yathu ndi salimo 112. Ngodala munthu oopa chauta. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 6 ndi 1 kulekeza 6 kudzawerenganso 16 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhe limodzi kwina kuti kupempha uneneri wa Aloysius Gonzaga kuti atithandize kukhala anthu opereka. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndi 1 kulekeza 6 kudzawerenganso 16 kulekeza 18. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake pamene mukupereka zachifundo musachite modzionetsera monga amachitira anthu achiphamaso aja m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwo amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe ukapereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisadziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita. Ukatero zachifundo zakozo zidzakhala zodziwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukupemphera, musachite monga amachitira achiphamaso aja. Iwo amakonda kuyimirira ndi kupemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'misewu ya m'mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe pamene uti upemphere, lowa m'chipinda chako, tseka chitseko, ndipo upempha Atate ako amene alosaoneka. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukusala zakudya, musamaonetse nkhope zachisoni monga amachitira anthu achiphamaso aja. Iwo amayipitsa nkhope kuti anthu aone kuti akusala zakudya. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukusala zakudya, samba m'maso ndi kudzola mafuta kumutu kuti anthu asadziwe kuti ukusala zakudya. Koma Atate ako amene alosaoneka ndiwo adziwe. Ndipo Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero mpingo wathu umalemekeza Aloysius Gonzaga oyera. Iyeyu ndithu anabadwa mchaka cha 1568 ndipo anamwalira mchaka cha 1591. Amachokera ku banja lochita bwino kwambiri, from a princely family. Koma kuchoka ku banja lochita bwino sizinalepheretse mtima wake kumva kuitana kwa Mulungu. Zinali zosadabwitsa kuti ali ndi zaka 17 anakalowa chipani cha ansembe cha ma Jesuits. Ndipo iyeyu anamwalira ali ndi zaka 23. Muona kuti kulowa chaka cha 17 chaka cha 23 kumwalira. Aliyense ali ndi nthawi yake yokhala pansi pano, amadziwa ndi Atate okha.
anamwalira akutumikira anthu amene anali kudwala miliri yosiyanasiyana, sanaope kukagwira monga zinachitikira pakati pathu nali ndi miliri yosiyanasiyana, makamaka mliri wa COVID-19. Aloysius ngakhala anali wachinyamata, sanaope kupereka moyo wake kuti apulumutse anthu ena. Mwatsokairo anatisiya, mwatsokairo anamwalira monga ndanenera ali wachichepere. Ndipo ali kumwalira analemba kalata kwa amayi ake kuti asadandaule chifukwa iye posachedwa akhala m'dziko la anthu amoyo. Zikutiphunzitsa chani? Aloysius anatumikira ndi mtima wonse, anakhuthula moyo wake kuthandiza anthu amene anali kudwala kuti apeze bwino, iyeyonso ndi kugwidwa ndi matenda. Koma koposaposa nthawi imene anatumikira zaka zochepa, ena timaganiza kuti tidzamba kunitumikira Mulungu patsogolo kapena msinkhu ndi zaka zathu zikasuntha. Ayi, pamene tayimapo, pamene tilipo ndi pabwino kuti titumikire Ambuye. Akutionetsa kuti Mulungu akayitana osakana. Every circumstance is good enough, every age is good enough for us to serve the Lord. Tikabwera mmawu athu oyamba amene tikuyenda naye Paulo limodzi pamene akulangiza ife kudzera mwa anthu a ku Korinto. Paulo lero afuna tipitirize nkhani imene tinasiza dzulo, nkhani yakupereka. Ndipo afuna ationetse zinthu zitatu zofunikira koposa pamene tikukamba nkhani yakupereka: zokolola zathu, ndalama zathu, chuma chathu, nthawi yathu, ngakhale moyo wathu omwe kwa Ambuye. Choyambirira Paulo afuna ationetse kuti ndi udindo wathu tonse kupereka. It is our responsibility to give. Chachiwiri afuna ationetse kuti tipereke mwa ufulu wathu, giving in freedom. Ndipo chachitatu afuna ationetse kuti tikapereka, tikachita zopereka zathuzo, cholinga chake tithandizire ena kuti atamande nazo Ambuye. Osati ndikachitira ena zabwino ndikathandiza ena anthu azitamanda dzina langa. Ayi, zimenezi tizoona bwanji? Poyambirira Paulo afuna tidzifunsefunso kuti kodi pamene ndikupereka, ndimapereka ndi cholinga choti ndimange, ndidalitse, kapena ndionetse kusauka kwa ena? Is my giving meant to bless and build others? Kenaka Paulo akutikumbutsa tonsefe, monga anakumbutsiranso mpingo wa ku Korinto, kuti abale, palibe munthu amene adasauka chifukwa chopereka. Palibe munthu amene adasaukapo chifukwa chochita ntchito zachifundo. Remember, poyamba anakumbutsa za anthu aku Macedonia amene adadzipereka kwa Ambuye, adadzipereka okha kwa Ambuye. Ndipo anthu aku Macedonia amachita zimenezi chifukwa choti amazindikira kuti kupereka kuli ngati kubyala, kupereka kuli ngati mbewu. Ukapereka pang'ono umakolola pang'ono, ukabyala zambiri umakololanso zambiri. Ponena kuti zambiri sitikutanthauza kuti ndekuti titenge mabasketi 100, koma muzochepa zimene ndili nazo ndikupereka ndi mtima wonse. Palibe munthu amene adasauka chifukwa chakupereka. Tingadziwe bwanji kuti tikupereka bwino pamaso pa Mulungu? Nde Paulo akunena kuti ngati kupereka kwathu kukupangitsa ena kuti akule mchikondi, nde kuti tikupereka bwino. Ngati kupereka kwathu kukupangitsa kuti maubale pakati pa anthu akule, anthu ankire kutamanda Mulungu, nde kuti kupereka kwathu ndi kwabwino. Komanso akuti pamene tikupereka tikumbukire kuti timakhala tikudzitanira madalitso, chifukwa nthawi ina yake pena pake somewhere nafenso tikasowa kuthandizidwa. Nde akuti palibe amene adasaukapo chifukwa chakupereka. Chachiwiri akunena kuti Mulungu amakondwa ndi opereka mokondwa. Ambiri tinkutheka tikupereka inde, koma timapereka monyinyirika, timapereka tikulalata, timapereka tikuwinya, timapereka titakwiya. Kuti kumuthandiza mwana ndi kumutchula zonse zimene anabadwa nazo, kuti kumuthandiza anzathu katundu uja ndochita kuponya, kuti kumuthandiza anzathu paliponse takumana naye nkumankumbutsa anali ndani awa, kodi shati ndapatsa waiko akhala bwino, kodi sapatoyo bwanji sunapolishe, kodi ndekuti sumaifu. Ayi, tikampatsa munthu tampatsa nkhani terepompo. Koma ambiri timapereka tikuwinya, ambiri timapereka tikudandaula, ambiri timapereka titalusa, ena amati titalunda. Paulo akuti Ambuye amakondwera opereka ali okondwa. Tidzifunse tsiku la lero, kodi ndikamampatsa nthawi Mulungu, kodi ndikamampatsa utumiki Mulungu, kodi ndikamampatsa china chilichonse chimene ndili nacho Mulungu kudzera mwa anthu ena, ndimakhala ndikupereka mokondwa? Kenaka Paulo akunena kuti tionesesenso kuti tikupereka chifukwa chachani. We should check the motives for giving. Kodi timapereka kuti tipange phindu? Kodi timapereka kuti mtima wathu ukondwe? Kodi timapereka kuti atitame? Do we give for profit or for pleasure or for pride? Paulo akunena kuti
tizipereka ndi cholinga chonena kuti anthu otamanda Mulungu ankirenkire kuchuluka. Monga anthu olandira madalitso akuchuluka, anthu otamanda Mulungu ankirenkire kuchuluka. Kuti ine ndikalandira zabwino, ine madalitso amene ndidalandira pothandiza nawo ena, potumikira nazo ena, anthu anene kuti dzina la Ambuye litamandike. So I should check my motives. Kodi ndikanthandiza mwana school fees, ndimanthandiza kuti adzatamande Ambuye, ndimanthandiza kuti iye adzathandize ena, ndimanthandiza kuti ena azazindikire chikondi cha Mulungu, kapena timangowathandiza kuti titchuke tioneke kuti ife ndi amene tili mthandizi. Ayi. Potsirizira Paulo akunena kuti tikumbukire tsono kuti pamene tikuchita ntchito zachifundo, pamene tikuthandiza, timakhala ngati tikudzala mbewu, ndipo timakolola tili mkati mwa kudzalamo. We reap while sowing. Ngati kupereka kwathu kuli kwa chifundo kochokera pasi pa mtima, ngati kupereka kwathu kuli kofuna kuthandiza kuti anthu atamande Mulungu, ngati kupereka kwathu kuli kopereka ndi mtima wokondwa, Paulo akuti timayamba kukolola tikanadzala. We reap while sowing. Kuti ndisanamalize kuchita ntchito zachifundo kuja, umapeza kuti mkatikati mwanga ndayamba kale kuva mtendere. Iziditu ndizoona. Mudzaone kaya kuwagulirana ana aja mangoyenda ena timatchula dzina kuti maskini, kati zapita kwina kulikonse kuthandiza anthu, mukapeza mwina anthu oti anagona ndi njala 2 weeks, mukagulire zakudya zabwino, anthu aja nkumadya, iwe ulipotero nkumaona ati akuchita kunyambitira. Timati nsuzi uja kapena supu, akayigwira nthongo ija nkuyisusa nkumanyambitira ndi zala zomwezi. Joy is not theirs, the joy is yours. Ndiwe amene umatha kumva kukoma kuti oh yes, Ambuye mwandithandiza, mwandigwiritsa ntchito lero. So Paulo akunena kuti timakolola tikadali mkatikati modzala. Nkhani yabwino imene kuti pamene ndikuthandiza, pamene ndikupereka bwino, pamene ndikupereka mokondwa, pamene ndikupereka ndi mtima woyamika Mulungu, nthawi yomweyo ndimalandiranso zabwino. N'chifukwa chake tisamadabwe kuti iwo amene amapereka momasuka, iwo amene amapereka akuthira nsembe, iwo amene amapereka mokondwa, madalitso amakhala akuwalondola. Blessings follow them. Ifenso amene ndakanga ndiwamba kadzanja, anthu ogwiritsitsa, mudzaona kuti pachina chilichonse tikapereka timamva kuwawa, sitinaphunzire kulandira madalitso mkatikati mwakudzala. Tapempha Ambuye tsiku la lero kudzera mwa uneneri wa Aloysius kuti pamene tikuchita zonsezi tsono, monga atilangizira muthenga wabwino, tionetsetse kuti tisangochita kuti anthu atitamandire, tisangochita kuti anthu atione, koma tizizindikira kuti china chilichonse chimene ndikuchita Atate anga akumwamba ndi amene akuona. Kwa iye kuzikhala ulemerero ndi matamando nthawi zonse, chifukwa kudzera mwa ine iye akugwira ntchito imene akufikira anthu onse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.